Ah, sì, sì, no, io pensavo, no, li ho visti fuori insieme. Tegnemo sto balon, bambini. Ora! Bravo! Bello! Bravo! Ancora! Dai Enrico, bravo! Dai! Enrico che ha tirato. Dopo 2 secondi. Che bon, su un omo. Tira. Bravo. Bravo. Secondo me sempre si fa vedere che Mamma mia. Cori, uomo! Grande. Bravo. Bellissimo, dai. Al centro. Cori! Cori, uomo! Passa in mezzo! Uno! Buona, bello! Da solo! Grande Franci!